Te GYB got your back, ā, ahakoa te aha, ā, kei reira he tangata kia manaaki, kia poipoi, kia tautoko i a koe i wōu whakanekenekehanga katoa. Kia ora mai rā tātou, ko Hiko-o-te-rangi Curtis tōku ingoa, ā, nō ngā pāpāringa o Te Rotoiti i kite ai i Eihinga, ā, i tēnei tau i tuatoru au ki ngā whiringa whāiti o te ao mō te nakawhiti. Te whakataetae, i eke rawa atu te whakataetae māku, ā, i, i, i ia te rā, ā, i, i, i reira ana piki, i reira ana heke, engari i tutuki pai ngā, ngā mahi o te wā. Ā, mai reira ki, ki MIQ, ā, āe, he nui, he nui ngā mea o roto i te MIQ he rerekē rawa atu. Engari, me mihi ka tika ki a rātou i tiaki mai i a mātou. Kei roto i tō rūma mō te, toi, mō te katoa o te rā. Me waea atu kia hīkoi koe ki waho, tē tātea e unuhia tō, ā, tō ārai ki raro iho, he aha rānei. Ko te, ko te mea noa, ko, ko te mahi a te hinengaro. Ā, i mea anō au kia kotahi rua rānei ngā, ngā mahi whakapakari i te, tētehi rā, kia kaua e māngere, kia kaua te hinu e piki i roto i toku tinana. Ā, engari, waimarie katoa ahau, ā, nā wētehi tangata i tākoha mai ētehi taonga ki ahau, ki a mātou, i a mātou i roto rā, nō reira, ko ngā mihi nui ka tuku atu ki a rāua i wātea kia whakapakari ki roto i te whare herehere. New Zealand will move to alert level 4 from 11.59pm tonight. I mea atu a te Pirimia mō te taumata tuawhā i a mātou i roto i te MIQ, nō reira i reira te āwangawanga mēnā ka puta, ka noho rānei ki roto. Nā te mea i Tāmaki Makaurau mātou i taua wā, nā te mea i reira te, te huaketo, te māuiui, i whakaaro, ā, kēnei pea ka noho anō ki roto nei mō te wiki anō. Heoi, ā, nā te mea i tata tutuki, i tata whakatutukihia i ngā, i ngā rā o te rua wiki, i wātea mātou kia puta. Oi, i ngāwari rawa atu, ka rau atu ō pēke ki te waka, ka tei, ka wehe. Pai rawa atu, i tere. Mai te MIQ ki, ki konei ki te kāinga, ai, i rawe rawa atu ki a mātou. Oi, kia um, hoki mai ki te kāinga mea rawa ake me noho tahi. Pai rawa atu tērā ki a mātou. Nā te mea, te ono wiki, whitu wiki mātou i ngaro, ā, kua whakakikī i roto i tēnei wā o te huaketo, o te no, noho taratahi ai. Waimarie katoa ahau, ā, he whare whakapakari tāku i taku katau, ki roto i taku hēti. Oi, waimarie katoa i he hēti iti noa mā, mā mātou, ehara i te mea nui, engari kei roto rā ngā taputapu māku ā, kia whakatutuki i, i waku mahi nakawhiti. Ahakoa he iti te mata kahikahinga tonu te tōtara. Um, ahakoa tō iti, uh, e taea tonu ana koe te whakatutuki i wāu mahi, uh, i wāu whāinga nunui, uh, mō ngā rā, mō ngā tau ka heke mai. Whāia, te, whāia taua uh, whakawhiwhinga wāu, ka tutuki ngā mahi.